Nrog peb mus pom tuag na, kuv cov me viv ncaus zoo thiab kuv cov phooj ywg nyob saum YouTube. Hnub no peb tsev Hmoob Vaj es tau kev nyuaj siab os. Peb nplawm taw xwb na. Peb mus ko taw. No yog kuv ob tug niam hlob. Peb yog Hmoob Vaj na, tsis paub tias peb yog Hmoob Vaj dab tsi tab sis lawv tias peb yog Hmoob Vaj kua nab no. Yom, hais li tiag yom. Yog, peb mus na, peb cov Hmoob Nyab Laj no ces hnav khaub ncaws li no os. Txhob mus them them thiab, kuv txog siav. Peb mus na, txog tod kuv mam thaij rau nej saib na. Nag hmo thaub hu maiv rau tias lawv twb muab ntim hauv xab no. Txog tod kuv mam thaij nej saib na. Pais na. Yog Hmoob cov nplej no tsis tuag. Peb cov liab ploog. Txog tav no peb mam tau tuaj, peb mam mus tau peb thiaj pom tseeb os. Yog. Puag tom Phiaj Phoob, nag hmo Meej niam tuaj txhom tau tom tsev tod ntag. Meej niam thiab Kaum Lias. Hais tias leej twg niag ntxhais a, hais tias ib niag. Paj Yeeb, es deev leej twg a? Es puas muaj poj niam? Os, Nkaub niam niag txiv, es thaum ub lawv twb tias dab deev nyab zoov nus no ni. Os, tias a. Tsam ib txoj mus saud los thaum lawv tsis mus txoj hauv los. Ub, hlob Txooj Kub twb tias muab, muab no tso ntawv li ni. Kuv yog hlob Txooj Kub luaj os tsis yog. Haj yam nkees tawg yom. Nrog Hmoob tod lub os pog nkawd sab niam ntxawm no. Kuv lub mas tsis cuab kiag kuv lub na. Hnub muaj nyiaj thaij puas tau ni. Hnub yus hloov puas laib ni. Hnub kuv mus hloov ib lub, hloov ib cuab nplua rau. Ub, nkos luaj. Yog tshuav puas khaj me ntsis ni pog? Yog tshuav puas khaj me ntsis ni? Yog li los mob li cas? Nej twg tsis tuaj? Muaj npaj ua pob kws zoo kiag. Lawv cov tom tsua ntab muaj pob tshaj hav. Tsis tau luag es. Peb thaij no es lawv tsis pub tso cov niag Hmoob tuag rau hauv. Pob kws zoo nkauj tshaj. Ub, cas muaj pob luaj. Yog muaj pob tshaj plaws. Niam tais lawv tsis tuaj, lawv tsis tuaj ne. Lawv puas tuaj a yog li. Ub, tej phav teev yog qos los. Me Hoom, koj mus nrog peb nyiav thiab. Na, tshav ntuj kub kub ob tug tom no hle tsho tag lawm. Nyob zoo os leej niam, niam hlob. Niam hlob, sov sov lawm, ntxuaj ntxuaj plab sov sov lawm. Niam hlob Nom nyob zoo na, kuv cov niam hlob, tus no kuv tus niam hlob thiab. Tus nruab nrab yog kuv tus muam na, tus puag tom qab yog kuv tus niam hlob. Sov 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 peb nyias ntxuaj ntxuaj nyias lawm zawm. Peb tuaj mus ko taw na, sov sov tam sim no kuv twb daws tsho thiab. Kuv tus niam hlob puag tod. Peb cov Hmoob Nyab Laj no ces mus pom tuag tes hnav li no xwb tiag. Mob phab tav tshaj plaws li, nej pom mas nej xav luag. Tus nruab nrab yog peb tus muam hlob na, loj loj rog rog zoo zoo nkauj thiab. Kuv ob tug niam hlob los rog rog zoo zoo nkauj thiab. Yuag mas yog kuv tus niam hlob puag nram qab thiab kuv thiaj yuag xwb. Tshav ntuj kub peb tshaj plaws, peb ci nplas, peb tsis yog cov tag kis no. Qhob piab pawv tag, tseem mus quaj quaj thiab. Tseem mus quaj quaj muab qhob piab noj tas, so tas thiab. Tsis yog cov tag kis no kiag lawm, tshav ntuj kub tshaj plaws. Ntuj, mus txog tod ces mus txog puag nrad mus haus ib pas dej, peb haus leej kaub ib pas dej nram peb pais kuj na. Caij kiag tsheb tuaj. Kuv tseem xav li thiab los. Peb tuaj taws tuaj mas, ntuj kub tiag tiag li os. Twb yog pas tas kuv tias kuv txog pem kuv mam thaij nej saib no, tab sis tib neeg coob coob ces kuv tsis thaij na. Ho yog sab sab kuv ces peb sib ntsib li no na.